Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 3 November 2021. Batang berita, program ngiri penemu sentang penanggul rama lebih agi munas ke ulah salah ngambi dadah ba raban nembiak chukup beguna dikena besaup mutarka penanggul nya. Menteri Nembiak enggau Lumba Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tu beguna dikena nentuka raban dudi ngembuan pengidup menyana sereta beresi ari dadah. Ku iya, isu salah guna dadah patut diputar begulai laban tau bendar ngujungka komuniti pampar, penanggul ruang bilik enggau ke bukai. Walaupun masalah dadah itu ada di negeri Sarawak, tapi tidaklah seberat apa yang dilihatkan di negeri-negeri ataupun di Semenanjung Malaysia dan juga Sarawak. Sarawak adalah antara yang paling bawah dari segi indeks. Tapi walau bagaimanapun macam api juga. Walaupun dia kecil, kita jangan biarkan jadi besar. Kita mesti sentiasa mengawasi kerana masalah dadah ini adalah masalah yang kalau kita lihat secara mendalam, yang boleh meruntuhkan individu, yang boleh meruntuhkan masyarakat, yang boleh meruntuhkan negeri dan juga negara kalau kita tidak jaga awasi dengan baik. Sebab itulah. Iya mansutka pekara nya maya bejadika program Asajayaku Prihatin Komuniti Sejahtera 2021 di Asajaya Hari Satu. Adun Asajaya nya mega sempat ngenataika penyinu ati ngagai sida niang Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing sebilik. Kenu ku iya, niang deka seruran dikenang rakyat nyadi siku ketuai ke bebendar negika bansa Dayak ba sukut pemansang, pelajar enggau ke bukai. Berita udah tu. Pengawa meri vaksin booster dose ngagai orang lunggar umur, orang ke bisi komorbid sereta mensia mayuh di Miri udah berengkah kenyau 14 Oktober tu tadi. Menteri Bekuasa ba Komiti Penyaga Penusah Bagi Menua JPBB Miri Datuk Seri Lee Kim Shin madah, Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM udah ngemendarka pengawa meri booster dose vaksin Covid-19 chap Pfizer abis nadai pengudah 6 bulan lepas dos kedua Pfizer lalu sida ke udah genap dos vaksin Sinovac abis nadai udah betuchuk kira 3 bulan ke udah. Iya mansutka pekara nya nengah penerang media pengudah ngabas palan meri vaksin PPV, sepital enggau klinik peribit ba Miri kena Hari Dua. Naka sehari tu, urung 23,970 vaksin booster dose udah mujur diberi ngagai peranak Miri iya nya Pelilih Miri ngerikut 19,157 dos, Marudi 1,081 dos, Subis 2,701 dos, Beluru 619 dos enggau Telang Usan 412 dos. Datuk Seri Lee mega madah vaksin booster dose chukup beguna dikena nambahka penguat tubuh ngelaban Covid-19. Nangkan ke nya, ku iya, anang mendingka berita selebubu ngapa tauka berita bula ke mayuh ayan ba media rama ngumbai dos pengalak enda likun dikena. Ku iya, vaksin dos tu udah dipansik sereta dikemendarka KKM enggau pakar perubat ngenuku vaksin tu likun diguna. Nangkan ke nya, Datuk Seri Lee madahka program meri vaksin booster dose ba sepital enggau klinik peribit nerima timbal ke manah ari mensia mayuh. Sida ti dikangau nerima vaksin tu deka dipadah nengah aplikasyen MySejahtera nitihka lumur telefon dikena sida berejister. Nya alai mensia mayuh patut seruran meresang MySejahtera diri tauka pesan SMS ungkup semaya ari bulan betuchuk vaksin. Perintah Sarawak udah nagihka sepenyampau 9.7 juta ringgit dikena ngemanahka Stadium Balingian sereta dipelaba tembu taun 2022. Kelimpah ari nya, perengka guna lumba bukai baka gelanggang mayuh guna ba sitak Dun Balingian mega deka digaga. Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi madah, perengka guna tu ila deka ulih endur sekula-sekula ba Balingian ngatur aktiviti lumba enggau nyadi palan bemain ungkup peranak Balingian. Kejohanan seperti ini merupakan wadah untuk memupuk budaya bersukan di kalangan belia di Balingian. Pendedahan seperti ini perlu dilaksanakan berterusan supaya impaknya nanti dikecapi. Dan seterusnya dapat meningkatkan kesihatan dan kualiti kehidupan serta melahirkan atlet yang berpotensi. Sesungguhnya akal yang sehat hadir dari badan yang sehat. Saya menyokong penuh penganjuran program-program seperti ini dan seharusnya mendapat penyertaan semaksimum yang mungkin daripada belia di bayangan berikutnya. Iya madah munyi nya maya ngulu Pekit Mit Badminton Balingian Trofi Abdul Yakub 2021 kena hari Minggu tu tadi. Iya mega meri terima kasih ngagai Tuai Gabungan Parti Sarawak GPS lebih agi Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg laban udah beratika perengka guna raban nembiak ba Sarawak nengah pengawa nyediaka palan pematih enggau perengka guna lumba ungkup pemansang lebih agi ba sitak menua pesisir. Atas kebijakan dan kebijaksanaan CM Abang Jo, kita telah mendapat banyak duit sendiri. Dari SST kita dapat 5% hasil daripada ini. Jadi dengan duit itu CM Abang Jo telah menyambung projek-projek yang telah dibatalkan oleh kerajaan PSU. Berebak enggau nya, Abdul Yaakob ngemata ke pengawa nyuak ke bantu ngagai 5 volunteer ke gawak ba PPV Outreach Clinic Pengerai Balingian ba program imunisasi COVID-19 National PICK. Ia mega bisi ngemata ke pengawa nyuak ke agih belanja dikena ngatur aktiviti ngagai Kelab Lumba Balingian sepenyampau RM1,000 ianya Amatur Balingian Generation Badminton Club. Terus nampung isi berita. Unit Perkara Pengarah Buka Unifor udah ngemendar ke belanja sepenyampau RM300,000 ngagai Tepikong Kampung Jemukan Cina enggau Tepikong Kampung Semera Cina. Kelai pengawaknya dikemujur ke Adun Sadong Jaya Aidil Lariwu berpalan bak Tepikong Jemukan Cina hari 1. Kenu ko Aidil tu endang inisiatif Perintah Sarawak di baruh iring Gabungan Parti Sarawak GPS dikena ngemansang ke Rumah Sembiang Bangsa Cina di Sitak Sadong Jaya. Nangkan kenya Chairman Tepikong Kampung Jemukan Cina Hon Yu Chai ngari ke komunitinya beri terima kasih ngagai Aidil enggau kaban Parlimen Batang Sadong Datuk Sri Nancy Shukri laban udah berati ke perkara diguna pengarap bukai bak sitak konstitusyennya. Dua buah sekolah pelajar khas ianya Sekolah Secondary SMK Bandar Bintango enggau Sekolah Primary SK Nangas Trust nerima bantu ari Serakup Bini-Bini Menteri Sarawak Sabati. Pengawal nyok kebantunya dikemujur ke Bini Adun Meradong Datuk Ding Kong Hing Datin Kueh Naifun ngagai dua buah sekolahnya kena hari 1. Datuk Ding belak bisi datai seraya ngabas pendiau kelas baru pelajar khas SK Nangas Trust serta dekat meri bantu kereban ke diguna pengajar dia nitiah ke peminta sida. Belak bisi diberi ianya 10 buah meja enggau mangku ngagai nembiak pelajar khas ba SK Nangas Trust sengkabung mua enggau sabun jari ungkup nembiak nyelai pendiau OKU. Dulu harinya Datuk Ding bisi ngabas projek ngemanah jematan ba Meradong begulai enggau pengari upis parit enggau entali air DID Sarawak bagi menua Serikai. Kau ia agi maya jematan patut digagak bak menua pesisir laban nyat berguna amat dikena raban pekebun berjalai ke pengawak ninting ari. Berebak gaunya, ia beri terima kasih ngagai DID Sarawak Serikai laban seruran mantu minta agih belanja dikena ngemanah ke jematan bak menua pesisir. Penduduk Presiden Parti Rakyat Sarawak PRS Kepuang ditinggal Niang Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing agi kelalu tumu enduk ngagak pemutus. Perkaranya dipansut ke Sapit Presiden PRS Dato' Joseph Salang Gandum ba aum pemberita PRS ba mualaman rumah Niang kemari. Ke ia perkaranya bedau dikerandau laban agi berbahasa ke kepemidang Presiden PRS. Ko ia Kaban Supreme Council PRS agi bedau berundian ke sapa patut ngisi penduduknya laban agi berbahasa ke Niang. Berebak gaunya, Datuk Joseph ningkah penerang pasal penduduk pemangku Presiden PRS munyi kebalat disebut bak media rama. So, It is not that I want to be leading the party as a lot of people had speculated, but because of my position as the deputy, it is my responsibility to do it. We are united. If there is anybody who thinks we are not, you can ask all the Supreme Council members around me here who attended our meeting on Sunday. And for your information, the meeting on Sunday was not rushed to usurp the power of the leadership. No, it was planned more than 2 weeks earlier. And then, sadly, it coincided with the date when our party president left us. Ngalih ngagai berita adap ke utara. Tuai Rumah Ridap Selat ari Sungai Pasil Marudi meri terima kasih ngagai unit komunikasi Perintah Sarawak UKAS laban udah meri bantu barang pemakai ngagai sidak serumah. Bantunya endang berguna amat laban sidak serumah belak putus penatai pemisi ketegal pengelekai COVID-19. Ia maksud ke perkaranya ngari ke peranak rumah Ridap, Sungai Pasir Bak Gereja Sidang Injil Borneo SIB, Sungai Pasir Marudi hari Minggu. Urung 25 ikut peranak rumah Ridap Sungai Pasir nerima bantunya. Sidak mega bisi nerima bantu perengka dikena nyaga pengerai bakas sabun jari, sengkabung mua enggau penyembur kuman bak gereja SIB Sungai Pasir Marudi. Ia mega madah kelimpah hari UKAS sidak mega bisi nerima bantu ari agensi perintah enggau ADUN Mulu Datuk Gerawat Gala. Bantu ke diterima sida ianya barang pemakai dengan pakej bantu khas Sarawakku Sayang BKSS. Langsa report ninting hari COVID-19. Sarawak kemari terus ngerikut ke penyampau kes baru ti majak nurun ianya semina 528 kes serta penyampau semua kes nakat tu bisi 242,052 kes. Bak penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak madahka hari penyampaunya 336 kes bak kategori 2 ditangkan 181 kes bak kategori 1. Jadi tu ripiah 31 pilihan menua bak Sarawak ke bisik ngerikut ke kes positif baru COVID-19. Nangkat kenya JPBN Sarawak megak madahka bisi 19 kes naban kenyawa baru mungkur peranak menua ke umur antara 29 nyentuk 95 tahun dirikod ke berengkah 29 Oktober nyentuk 1 November 2021. Pihak megak nada kluster baru ditemu ngujung ke penyampau kluster ke agi ngelekai tinggal 27 itik kluster. Nak tu dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau buat potong lukas Sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.